Bulkang Bulusan liwat na nagtuga kan Domingo nin maagahon. Relief operation sa banwaan nin Huban nagpapadagos. Alagad mga residente hagad na andugang pang-ayuda huli sa epekto kan nangyaring phreatic eruption sa saindang pagbuhay. Sitwasyon sa nasambit na banwaan aramon ta sa pagtutok live ni Jessie Cruzat. Jessie. Kate, eksaktong 7 aldaw makalihi sa nangyaring pagputokan o pagtuga kan Bulkang Bulusan kanakaaging June 5 aldaw nin Domingo, liwat na naman ining nag-alboroto kasuod mang maagahon. Alagad akong ikukumparar kanakaaging Domingo, mas dakol ngunyan ang apektadong lugar kan ashfall. Mahibog na buwan pigbuga kan Bulkang Bulusan sa probinsya nin Sorsogon. Kasunod din kan panibagong phreatic eruption, pasado alas 3 nin mag-uumagahon kasuudma. Ang pagtuga ka na sa sambitan ng bulkan, naghaloy nin haros 18 minutos na naging kausa kan mahibog na ashfall sa manibaybang lugar sa probinsya nin Sorsogon. Kanina mga alas 3:30 ng umaga, kala mo kulog lang, yun pala hindi naman kulog, putok ng bulkan. Kasi maingay ang tunog niya, parang nagarambulan ng mga bato sa ilalim. Ang mga tinampo sa banwaan nin Huban, haros nag-zero visibility na, kung kaya tulos na nagsagibo ng clearing operation ang nasa haros 20 fire truck ang BFP, gikan sa manibaybang banwaan. Nabalak pumasok ng bayan ng Huban papuntang bayan ng Matnog, Irusin, going to Visayas. Ina-advise po natin ang lahat na sa kasalukuyan po ay pumuputok ang bulkan, mag-ingat po sa aming lugar. Kaya kaibaan sa iyang pamilya, insigidang nag-evacuar si Tatay Francisco sa Huban Evacuation Center sa takot na liwat maeksperiensyahan ang mahibog na ashfall na sinapuninda ka nakaaging Domingo. Hindi po kami di sa evacuation. Kaso lang po, itoon man kami duman sa buya po na balay, parang nalilibong po ako dahil lang po na ako high blood. Ang baho di ko kaya, hanggang sa mga pamilya ko po di kaya. Maski ang taga dito man iman. Padagos man ang pag-abot kan relief goods hali sa manibaybang ahensya kan gobyerno asin mga pribadong grupo. Ang mga residente na mas pinili na sanang magtinir sa saindang mga residensya sa barangay Puting Sapa, nakaresibi man nin ayuda hali sa grupo nin mga pastor gikan sa probinsya nin Quezon. Dahil na balitaan natin na naapektuhan dito kaya napasugod tayo dito. At the same time, bibigay tayo ng moral recovery lecture ng konti sa mga naapektuhan. Sa presente, nagabot na sa 148 pamilya o 1,400 na individual ang nasa tulong evacuation center sa banwaan nin Huban. Mientras tanto, ang pangapudan ngunyan kanibang mga residente na dai nag-evacuar, dugang na ayuda siring kan pagkakan, face mask asin inumo na tubig. Kate, kung na mahiling mo sa satuyang background gunyan, ana Bulkang Bulusan, medyo kalmado ini kumparar kasuudma, asin kan mga nakaaging aldaw. Alagad ko na mahiling ta, igwa ini nga padikit-dikit na pigbubugang aso o plume sa mismong bunganga kaini na sigunman sa Fivox, resulta man anggad ni na hydrothermal activity o an pagkulo kan mainit na tubig sa mismong laog kan nasambitan ng bulkan. Alagad daiman pigahali kan Fivox ang posibilidad na liwat pang magkaigwan ng phreatic eruption o steam-driven phreatic eruption ang Bulkang Bulusan. Ninhulitan nakasakat pa ini sa alert level 1 status. Kate? Jessie, kumusta ang panahon dyan ngunyan sa Huban, Sorsogon? Actually, Kate, ngunyan kung may hiling mo medyo magayon, magayagaya ang panahon ngunyan. Alagad subagong mga siguro bandang alauna nin hapon, nagkaigwan nin makusog na pagbulos nin uran na ikinaugma kan kadaklan sa mga residente digdi nin hulita medyo na wash out itong mga abo na yaon sa mismong sa tahaw kan tinampo asin man sa mga atop kan sa indang mga residensya. Alagad ang pagrumdom kan Fivox kung padagos na magkakaigwan nin makusog na pag-uran, posible naman na magkaigwaman in lahar flow sa mga lahar prone areas digdi sa Huban, Sorsogon. Kate. Jessie, nasambit mo na okay ngunyan o tuninong ngunyan na ang Mount Bulusan, may posibilidad bang pauliun pa ining mga evacuees o kaipuhan pa sindang magstay mo na dyan sa mga evacuation centers? Kate, subago nakaulay ta mismo ang Chief kan Local Disaster Risk Reduction Management Office digdi sa Huban, Sorsogon na si Mr. RV Lodronio.
na sabi niya magkakaigwasindan in briefing uro at tsansa na para magkaigwanan in gradual decampment o pwede nang papulion o pabalikon sa inda mga residensya itong labi 148 mga residente na yaon digdingon niya sa tulong evacuation center sa Banwaan Huban. Inhulitan na ihiling ninda na medyo tapos naman ang clearing operation as in medyo salbado naman na magbalik duman sa indang mga lugar. Urog na sa barangay Puting Sapa na labing nadanyaran kan enot na magtuga na bulkang Bulusan. Kate? Oo, Jessie, posible nga ni magkaigwang i-decamp na ang mga evacuees. Alagad, may posibilidad pa ba na magtuga ining Mount Bulusan? Kate, Pauro utrong pigsasabi ka na FIVOX na hasta sa nagkakaigwa ini nin phreatic activity o itong hydrothermal activity sa loob mismo kan bulkan. Yaon pa man giraray ang chance o posibilidad na magkaigwa ini ka na liwat na pagtuga. Urog na nga ni ka nakaaging Domingo, June 5, pigbabantayan ninda ang aktibidad hasta sa Bakalis ang nagkapirang aldaw, nagkaigwa ni na nagkapirang volcanic earthquakes ang bulkang Bulusan hasta sa kan magabot an aldaw ni Domingo kasuudma liwat na naman ining nagtuga. Kung kaya ang pagirumdom kan FIVOX sa mga residente na yaon sa 4 kilometer, 5 to 6 kilometer extended danger zone na maging alerto asin maglikay sa gabos na oras. Kate? Alright, Jos Mabalos, Jessie.